Tuh, tuh, lihat dah. Lah. Tutup kan itu jadinya. Terus gimana? Lah udah. Tapi gua punya tempat di sono. Ada. Ada tempat. Ada. Dia ke sono aja, putar balik, putar balik. Iya. Ayo. Sini sini mari ini. Hah? Sini aja. Ya, sini. Ya. Buruan sini apa? Buruan sih. Buruan sini, pencerita gua. Cerita apaan? Gua berhasil dong, Nes. Apa? Ngajak Neng Dania lounge. Hah? Jadi ini mah gua sama Neng Dania sekarang. Lu pikir lu doang yang seneng? Gua juga kemarin gua ketemu Dewi di kampusnya langsung. Alah, palingan nganterin orderan doang lu ke sono. Biar dikata gua nganter orderan, tapi gua disambut sama bidadari yang bakal nganter gua ke sorga. Ah. Kucing alot-alot no. Bidadari sorga apaan lu? Sholat aja kagak pernah. Ngarepin bidadari sorga lu. Sembarangan lu. Gua gini-gini sholat. Cuma nggak sering aja. Ampun-ampunan ya gua mama lu. Sholat masih jarang-jarang ngarepin si Dewi lu. Nggak bakal dapat kata gua mah. Tapi lu ada benernya juga ya, Yem. Dewi kan anaknya Cang Deli yang hobinya umroh. Gimana gue mau deketin anaknya kalau gue sholat ogah-ogahan? Tapi lu sholat bukan karena Dewi. Sholat karena Allah. Mana sih lu? Iya, Bayam Sore, temennya Kakung Seafood. Woi, ngapa lu? Diem aja. Maaf sih lu. Lapar lu? Hai, lapar. Biasanya lu kalau diem lapar kan? Kagak, apaan sih? Lapar. Gitu. Nggak usah sok kayak anak gadis lu. Ye, diem-diem minta dialemin. Lu kalau lapar bilang lu. Makan lu. Apaan sih lu? Kagak ngampus lu sono lu. Enak kan ngampus mah. Banyak no sono wadon. Enak emang mau ngampus. Ngapain bari lu? Tauan sono ngampus enak. Pos ronda mah ngapain sih? Tahu dari mana bocahnya gua kampus? Tahu dari mana lu? Gua bisa di kampus. Ah, nggak perlu tahu-tahu dari mana gua mah. Emang begitu bocah ketahuan, taker lu bos, kagak solid lu. Kagak solid. Kayak tahu aja lu gua ngapain ke sono. Ya lu ke sono kan nganu si ojol lu. Ngapain? Bantuin ono. Bantuin ojol lu. Bantuin. Ya. Males banget gua. Mana ada gua bantuin ojol. Ya itu kelihatan jelas, Bang. Ya elah, nggak usah ngelak, gua nih, tahu ya. Justru gua kesini, mau ngasih tahu lu. Sono ngampus sono. Diem dulu lu. Lu kayak anak gadis lu. Biarin gua kayak anak gadis emang. Tunggu dulu dong, dijelasin dulu akar permasalahannya. Kemarin gue juga kagak tahu kalau di kampus itu ada si ojol. Orang gue niatnya cuma ketemu Lina, tiba-tiba dia nongol. Nggak taunya nganterin orderan. Makanya gue kemari pengen ngasih tahu lu sebenarnya. Main nuduh-nuduh aja, heran gue. Ya harusnya lu mau solid lah. Kalau lu mau ke sono kan lu tahu itu kampusnya bukan punya Lina doang. Dewi kan juga kuliah di sono. Orang mau ajak gua. Ya begitu amat lu sama temen lu. Temen gua juga pengen. Jadi gua sedewekan gua ngeliat lu sono. Nganuin si Lina tapi si Dewi sama si Ojol. Lu merasa ini nggak sama hati gua? Sedih kan gua digituin. Nggak usah ngomong-ngomongin solid lo. Udah kayak bocah SMA mau lulus lo. Ah. Lagian juga kemarin tuh kenapa gua kagak ngajak lu nih, bukannya kenapa-napa. Si Lina nggak mau kalau lu bareng ke sononya sama gua. Sorry dah kalau misalkan lu jadi ngelihatnya kagak bener kan gitu. Orang mah solid kayak gua. Ya, kemarin si PE no mau ketemu sama dia, ngomongin lu, katanya hubungannya mulai merenggang sama lu, Ron. Biar kata lu lagi nemuin no si Lina no, Ron. Gua masih ingat, gua bilangin kalau misalnya dia cuma cintanya sama lu, PE, gua bilang begitu sama dia. Karena gua ingat lu lagi di sana, cuman gua mah biar kata gua sakit hati, yang penting temen gua jangan dah. Gua mau gitu orangnya. Gitu banget sih lu. Untung be gua mah baik sama lu. Coba kalau kagak kelar lu. Yang bener lu. Masa lu ketemu cewek gua kagak mungkin amat. Ngapain bohong gua, beneran. Dia ngomong apaan lagi emang? Lagian gini dah sekarang ya, gua kasih tahu nih. Kan gua sahabat lu ya. Ngapain dicerita ke gua? Kan pasti gua ngomong lagi ke lu. Nah, iya sih ya. Iya. Ya pokoknya gitu dah, dia ngomongin soal renggang hubungannya. Renggang. Apaan, orang gua tetep chat dia. Chat dia tapi lu mau main sama sono no, sama si Lina no, bocah kampus. Loh. Itu. Kan cita-cita gua punya bini dua. Cita-cita. Ini gua lagi itu usaha. Itu bukan cita-cita. Apa? Keinginan itu. Keinginan sama aja, cita-cita sama keinginan mah sama aja. Apa bedanya? Tapi lu tenang-tenang aja udah. Gua kemarin kan ngobrol sama Dewi nih, panjang lebar. Ya kan? Gua udah tahu dah tuh cerita-ceritanya, dia mau ngapain, tenang aja udah. Sekarang gua bisa bantu lu dengan cara yang benar. Ya enggak? Yang bener lu. Nggak percaya. Beneran? Kapan gua bohong sih soal adon mah? Seriusan gua. Lu mau tau nggak caranya? Gimana? Hah? Sini. Deketan lu, deketan. Apa? Emang gimana? Ganteng lu. Emang gimana? Yam, gue lupa udah mau ngomong. Yam. Yam. Buset deh. Bayam. Heh, Yam. Buset deh, bangun. Ngapa baik sih lu, Nes, lu? Gue mau ngomong. Gue ngantuk begini, gal, bangun. Aisyah lagi tidur sore-sore. Gue mau ngomong. Ngomong apaan? Kemarin gue ketemu bocah. Iya. Dia bantuin gue pas ban gue bocor. Di mana bocahnya? Tahu, kayaknya sih orangnya asik ya. Gue ajak kemari aja kali ya. Ya udah, ngapa kagak dari tadi diajaknya? Ya udah, gue telepon ya. Jadi buruan dah telepon. Iya. Nomor yang Anda tuju sedang anjing-anjingnya. Silakan hubungi besok lusa. Yah, kagak aktif, Yam. Bocah mana sih? Katanya sih bocah sini, cuma kagak tahu gue persisnya di mana. Bocah sini? Siapa namanya? Tepan. Tepan. Oh, Tepan. Lu kenal? Kagak. Ah, gua kira kenal. Terus lu kenal tuh si Hendy. Nah, kalau si Hendy gua kenal tuh. Siapa emang? Nih? PA lu ya, celana lah Hendy namanya. Di pasar kaget lu ya. Pasar kaget lu. Gua bilangin mak gua lu, mak gua yang bunyi sih. Jadi intinya nih ya, lu cuma harus ngedeketin dia, tapi jangan ketara. Ngerti kagak lu? Jangan ketara. Misalkan gini, lu ke musola, ya kan? Lu ke musola, udah, lu sholat aja, ngaji kek. Kan dia pasti ke musola. Nah, dari obrolan-obrolan kayak begitu tuh nanti kan misalkan dia keluar, lu juga keluar, ya kan, lu sapa-sapa begitu. Dia mah kagak suka sebenarnya kalau lu terlalu ngejar-ngejar banget. Percaya sama gua. Jadi harus yang pelan-pelan aja. Iya, gitu kan orangnya. Nah, terus gimana? Lu mobil siapa sih? Hah? Lu mobil siapa? Ah, bukan urusan gua. Ntar dulu apa ini gua lagi anuan. Oh, no bagus ah, elah lu. Ya, emang apa kalau mobil bagus bukan urusan gua. Kok gua nggak nyampe-nyampe ya rumahnya si Dewi? Susah banget sih alamatnya. Nanya dulu deh sama abang-abang yang di depan. Kenapa sih? Ya, biarin aja lah. Kemari nih. Hah? Kemari. Kemari. Ya tuh. Udah amat. Kemari. Biarin aja sih. Emang mau kesini biarin. Misi bang. Kenapa bro? Dari siapa? Gini bang, saya mau tanya. Bentar. Abang kenal sama dia nggak? Nggak kenal gue bro. Kenapa emang? Serius nggak kenal bang? Nggak kenal gue. Soalnya rumahnya dekat sini. Nggak kenal. Oh, yaudah, misi ya bang. Tanya aja bro sama orang lain bro. Bocor orang mana cok ya? Hah? Bocor orang mana? Ah, orang kaya kali. Orang mana orang kaya? Dan lihat aja setilannya. Emang iya sih, cemen ya pakai mobil ya? Iya. Takut panas. Iya. Nggak maju bro. Ayo. Ayo apaan? Lu tadi ngomong apa ke dia? Ayo dah. Iya, lupa gua. Lu kenapa nyuruh dia tanya orang lain? Kenapa gua? Ada yang nyampe rumahnya Dewi. Duh, kemana ya? Kok belum sampai-sampai sih? Tadi aku kirim lokasinya kayaknya udah bener deh. Ya Allah, bener cok. Assalamualaikum. Maaf ya Dewi, nunggunya jadi lama. Soalnya rumah kamu susah banget dicarinya. Kamu Ron. Aku samperin aja ya. Ini. Samperin. Kenapa begini amat sih dah? Udah, ayo samperin bae dah. Kemana sih lu udah sini? Dia kalau berani jangan nikung di trek tikungan dong. Kalau berani nikung di trek lurus, jangan begini caranya. Kalau tikung trek lurus namanya drag. Hah, lu? Nih, diem dulu. Apaan sih? Ntar kalau ketahuan ya gimana? Udah begini aja. Sekarang kita cari tahu dulu itu orang siapa. Masih gembelan dia. Gembelan punya mobil, nggak ada gembelan punya mobil. Lu nih, lu lihat nih rongsokan. Ya dia boros, rodanya 4, kita 2 rodanya, hemat. Gaya banget. Iya dia mah enak di mobil dingin. Gua yang panas ngeliatnya. Siapa tahu itu kakaknya kan nggak tahu kita. Kakak apaan? Kakak so ganteng begitu lagunya. Emang ganteng gimanain? Gua tahu lah dia ganteng, cakep, orang kaya. Sama kayak gua. Mana kayanya sih lu mah? Kayak iya lu kayak Angling Dharma lu. Kayak Angling Dharma lu. Udah. Biarin lu. Pokoknya Ron kita cari informasinya. Habis lu sama gua lu. Gak usah husnuzon dulu dong. Kalau dia Suzon bang, Suzon kalau husnuzon boleh kita. Nah itu kan berprasangka baik kita. Kalau dia laki. Pokoknya Dewi nggak usah mikir macem-macem. Aku juga nggak bakal bohong kok. Nanti dirundingin dulu aja sama ayah dan bundanya. Tapi kalau misalkan aku nggak jawab sekarang-sekarang ini nggak apa-apa kan ya? Soalnya aku masih bimbang. Nggak apa-apa kok, santai aja. Aku tunggu juga jawaban dari Dewi. Yaudah yuk.